alka political party bai femlok jago bangra bogo silai kok jago remote control ke bunya phago borok kok thaitam sari ke borok thaitam masabo borok musuk himni ke musuk pan hin tong nai cinti prasa tan ni ke borok tan nai jat oma haike femlok jago cinti prasa rok keluk tong bai kha gabuni ba ang borok koina musugu oma haike tei ta femlok jak thung actually hasingu je samani ango kokno no barbar sana musugu cinti prasa rok ni birman bo jang sung thang sok tongkha dine din sung komai tongkha o hasakani komolas nai tongkai oma haike buibe bangra bogo silai ta kok jakdi nini khud nini bichar buddhi nini bokrok tongo nungu bichar khali nini capacity tongo matai nono bokrok ride ka brain roi thamni chobani bagi thansa ke khorang relai haidi buskango himlaina lamani bushuno nori thamnai buskango tokshawi thansani yapri no songu yachagi kora sugo tesha haino hai gomoti tv nai tongna je to khapang ni takuk de bukuk songno guwahati ni yagulo jeng tabuk phai sok paijak ambari falakata kaisa station no ke o jagao train kisisa bathangmani bisingtei no nukha jeng o jagao kubang ma lukurok train ni ongkhol laijak khangkan ke jeng naigena busuk jorate lukurok be kok saiman no kok sanani jeng chai tongnai haifino train busuk jora bathangna jeng saimia chai tongmungni bisingtei jeng khoroksa be kok sanani chai tongnai ke naigena lamsago jini gumoti tv channel lo ke dara jengniao lamro mani tini jora ke bahai lengmani bisingtei bo jeng dilini bagi lamro khani ni muchung mani rok bahai betui nang feel khai dong tabo belakena bai nongni gumoti channel tv channel lo soni logyo phai manjang mani bagai tamo sanai ke sung lengmani jora phano duko kosto ni phano chini tipura hani chini jati chini dofani bagai sung duko kosto hinyawi kaham krung khai sung dili objan thangi tongo taibo buskango thangmani jora chini jesu duko kosto phaipano sung bano khawto yawi sung joto thansani mari himui tongo chini thansani objan chini greater Timberland sung manani bagai sung jesu duko kosto phano sung lorai khainai andolon khainai dabi khainai o dabi khainani bisingtei chini bo jate dakti success songnani bagai sung thiyasuk sung sini sobana sung kara khaitilang thane hinai sanam musugo taibo sini tipura hari je nai tongnai taku kurungno koina musugo je thansani mario phaya yang kasa kuru ni berai tongnai norno ang koina musugo nong dagina musugo dati 2023 ni election sini je mara samani 2023 last fight hini je samani o last fight na sung jate success khai sini jati sini dofana sung roka khainani bagai ostito roka khainani bagai norno koyo sini thansani mario noro joto yak baksa yak thansa kai haibadi tamani unke lata kungsa ke je kono borok sabai mano lata dosgano borok sabai manya aboni bagai norno takobu khuruna koina musugo yak kungsa kai kha baksa kai sung joto haibadi thansa kai sung tongoi jate phankara khai sung chini sobana tisawoi chini manthai chini soktai sung buni dofani borok bai jate sung satok pitok ni yakni mukto manani bagai chini dofana sung kok sana sini dofa sung thansa kai kara kai basagoi sini sobana sung je khaibe lore khai sung to banai hinei nongni thania sung ang request khayo dakti norok chini maharashtra ni thansani mario phake hamnai ini ang sanamusugo jotona belai khana hambai khaksangka sini gumoti tv channel no hambai dara ni sini mungki sari daman ani sini mungke kolosora thalik tisa muthani sabrum ani mungke utum komati pora te ani logyo ani palrok tongo jotona hambai bela ke hambai dara no inge omma hagen sung teruk ke bu lukurok be kok sanani chai tongnai inge haino hai te sai ko dara da suros bai ba malaika inge faide bin bukuk di bo khanai nai je ochini je one day ni journey bahayung kha kobang ma chini lukurok lengma lengsani bising tike je babe thangui tongo bomo hai problem rong nukja kha bomo hai tamong kha dara kisa sai khana ra gade belanya hambai sini media rong sini dongo tv especially gumoti tv actually sungo one day je tebo sen jani phaimani sung tabuk ambari falakata station sopaija bisas kai sung miani simi sini bobagrani bisingtei sung tabuk daily jontor montor great tikroleni sanlai mongti sini boroni constitutional rights ni bisinga tei thaman bisingtei cost ka thulai mani bisingtei pano sidro kwbangma jongjal tongo tino kwbangma jaga capacity krei
kebo baksa kaisa sito dozen aro ni sini tini sak jora jotono bukha srangjako tabuk borok sini ambari falkata phaimani yaglo phano sing tagbo mane kono bukha bayako thangoi tongo wansugoi tongo ama keno Delhi ni jarni paina hini wansugoi tongo hai paimani bisingtibo taise firogi kifili kaham kringa phainai sing wansugo je sini bisingo sing kebo tini sak jora sini bororok tini kebo khaglaya woi sing jotono thanchake sini traino almost more than 1400 borok 1400 borok tongo o borok tonglaman bising jotono thancha kaisa ni bisingtei salai sing kesang tabuk sajaro tonglai jako Gedara je jini naitongnai taku bukurongno nung tamko kesarna muchung je thangmalia Delhi rogo goborongno nung tamko kesarna muchung angabano sanabo chong sini joto khaka ham takoktai bukuk sono nor khata baidi nor aro tongi bo sini bai suridi sini bobagrani bai suridi sini tiprasar bai suridi jotono surimani bisingtei sing salsa thancha kaisa baksang ke sing jotono salsa salni thancha ni bisingtei sing salsa salno laini nei nor jotono suriwe sini bai wanchugi nor sini bai suridi tai sing Delhi thangmani yagolo bahino taisa kaham ke kifili phaimani bagai jeta kebo dosa dondo kesayatei kebo hamia saya ingetei kebo sing tamni ba sing nugoi tongo je sini tipramothani je kono phano amtei like kaisa historical gathering through sing khoroksa thilai thanglai amtiro nolayo bkhabailayo abon bai ang koina sini joto kha kaham lugo songno sing thangoi tai phaimani bisingtei norok sini bai suridi tai sini tofani bagai sing kaham ke success khaimani bagai sing jotono bkha thancha ke tabuk bkha thonlaima jorao norbo sunu logiridi tai sunu phandedi bobagrani bisingtei sing salja jotono keplaing nai Gedara te kaisa paitha kaisa sungmo gobang ma lukorok tau phono je bubagrani je nihin mungno chajak yangnai tongnai rok gobang ma koksil changmung khanai tongo je thanai bisio memorandum yafarjaglia ge taklai bo haino hai gobang ma lukorok haino tesa thanglai tongo just like a drama rok amte rok tai ko kaisa party type amte rok hini gobang ma koksil chawa bo kubuni mane mothani borok ta hinge nong borong no nong ta mo kok sana mucho thangnaya bo sing khnaka je sini Delhi jontor montor phailaipu sini kwangba tabuk ni hapang BJP IPP hapang borok saka je TTADC council ni rangtalangai Delhi jontor montor picnic chalane thanglai hunai and this time borok sawo this time kono memorandum ya farjaglanai angabo sanabu jong tini srai ke memorandum is just a piece of paper abo kaisa kagos haise jemon education bahino education is just a piece of paper tomono nung pora lekha paimani yaglo ni na kagos kri hanke nung education khamen kun kri memorandum tamba kubui no sini bagai sini dofani bagai tabuk sabo fight khaitam Tripura hastini Tripura sarok sara Tripura ni 8 ta jela no tabuk semano je buba grat Tripura sani bagai tabuk phang khorang tisai tong haise aboni bagai memorandum reija tong abo hanke borono oroi pore khainani bagai se naina di angabo tese tini kaise exemplary kaise set khainani musungo sengmia Delhi jontor montor mia jepro start khaikya BJP rok je jagao kono jagao meeting se khaira gya phiaba mia hanke tamo borok ay sujug manja khaje tamo je sini Tripura mothani je Delhi dorani tongman jagao borok kabangma elkawo thangai meeting khailekya misil khailekya jonosabha khailekya tawni bagai mia ka borok sujug ma hai jeta borok kriya se borok meeting khaijak jago sepman khata borok ngake sing tongfurbo khaidi tang sing tongfur khayaba aboni baina jara sanai rok je memorandum riya ba reija tong memorandum reija tong riya tong ting sing tini jara BJP tongi je sanai rok je BJP no ke bolori rimaya jo jagano podobu ar buane samane i je podobu barok salsa Tripura mothani yakung tolak kelai ma phani abotai abo guarantee tai warranty haisi sing abo kamgan saimano nor jotono sanor nai tongdi BJP Tripura mothani yakung no mesak सरकार खाइमेया ताई खाइबो माना थांगलाक nara bele kheno hambai bi nangkung mani kokrok no lokorok ni biskango khonare ma bagai obo haino gobang ma koklam rok jeng oroni gobang ma lokorok ba jeng kok salai nai hingga ke jeng biskango teruk agunglai nai obo haino koktema rok no choyakari nai tongdi Gumoti TV hambai hingge lokorok no nugi mangkha train bathang mani bisingti bo fataro je borok lelai tongo bisingo bo haino ja sepman mani bisingti bo lela mani mangpili jeng nugi mano hingge nai ne lokorok bai bisuk jorati jeng oro kok salai man hingge takho kaka nung boro ni phai korboni hingge horsa nung to kosto khaino ma thangkana hingge nung bahai ma tongkha saga de bobagrani nung bahai ma tongkhani bukhani
kaham ta Kecil ni kurang nang tam kok kesana musuh. kok kesana ba kaham kok na kesana ta Kaham kurang ke shopping nang. kaham kesana Ke yang ngo kakak kok sini kakak ni no nung ke boza kan ka. ang barag aranin ang parbongin Thuna ni chana ni to jaga kebang mana jengjal nukjak kangke jengjal bising tiba bama hai jini lukurok no nang kok rok kesana musuh sai kenari ka dikit. ani musuman ke ang ke sini je mo manani manteng nyo ang mo kisa hangai hobi jubutari nei sini nabo nai ke ya ko toi nyo aba ha ke chongi phemela sini ti par leng manteng na asa kai bolsar solo kri khono sarai khonai ro kono santing teng na hai ke ani manjana te phaiman ta kisa ko so pen thangsi nahi haketa mai rokta Tanai bisio boto jeng diliwo tanglai mani afuro nang tada tangkaka. afang phaimali ang thakata lumui tongoi phaimali ya chemanu sang phaijani a pros phaijani chongman wani kumui phaike sangbo bai ke phaili jani chongman je ang ke lumui phaimali ya thakata afro pai Nungje mian simi trena asuk jak ni shoriro kuno kosto rok tutto. kare tawsa jaw tak botoman bawan ki pai tawsa jaw tele ham Hambai belai keno kakanok. Ke jeng lukurok gue kok lam ni bising ti jeng kebang mano kok norong ni norong no jeng. Te shahai no hai train ni bising go jeng lukurok bai kok sana hine phailai ka ge phaidi yang go jeng sabai kok sana ni sepman nai nai lai nai ge yang go tongo chini bo constitution ni ka mo 29 Krishnapur Kontinen Krishnapur ni oro constitution ni joto no tongbai be phaidi borong ni bukti bo khane nai lai nai miya obok jora to train late khai ban to 5-6 hours of late mano age jodi 5-6 hours jodi late khapano jong jora ni bisingo kaham kreng ke soknai kha khayo dara kebang mana constitution ni bo kebang ma takuk song sok pailiya lukurok sok pailiya hangke je dilio thangmaliya borong no tam kok jana mo jong jini o media rong bising Delhi ro jara thangmaya ba tabok sungwe baksa jara phaimaya nogo asok tangnai chini tiprasa lukurok nang koina musugo nogo tongtui phano greater tipraland ni je movement Delhi jontor montor 5 bai 6 tarikh jengnan thang tongo a jaga borok morally support khaimano jaga tongtui borok support khaimano through WhatsApp social media kbangman tongo chini Twitter tongo Instagram tongo Facebook tongo a social media bisingti borok krungi mano tei जों kaham krung ke chini movement no जों complete khaigei success khai 5 month hinai borok jani jani mutain thani borok suri mano chini bagai asung nukjak tabu biskango 2023 election to ganai phaika sana thangang ke hangke kubang wan tiprasa rong no tam kasa kufur takpon onglai tongo kubang mono walai soglai bulai toglai umi tong hangke nong borong no tiprasa takuk buku no nong tam ko kasa nom borok no chini tiprasa tongnai takpon kasa kufur kosom hi jara khak tongnai rong nang koina musugo 23 ni election chini tipramo thani election abo actually sudo political ba chini rajniti ni phaidani bagi singabo chini chobaya a election chini tiprasa kusung kusung hasa kago tong tangna bagoi ba chini tiprasa ni je identity crisis mani abono sing safeguard na bagoi tin tiprasa ni je existence chini survival ni bagi sing je to u choba bubagraba a kongro no barbar sai tongo a choba actually chini thang tongo ni bagi si kaisa choba ke o 23 ni election belai important kasa kufur kosom hiya goi jotono phailo nangu borok tiprasa borok hasa kani komono nai tongka borok saimano rompreza kha butarja kha mungsa justice manya sai siman tongka tamni bagi bubagrano borok pito sayaba aboni bang lukurano koina musugo tini jora tongko tini phan jora tongko 23 nechin election jetu phayako norok meroni mind no change khaibe jadi bubagrano pito sadi chini oma ha tei do phani bagi jetu movement a movement no norok bu samilengdi tei thansani marigo phaina bagi joto kha ganang chini tiprasa rano koijau dara tera sa paitak sung sinai hangke thana bisio to dilio chung thalai ka jantar mantar demonstration ni bagi hangke afro je bubagrano chaja gyarok mo thano hamja gyarok borok sawo thana bisio je memorandum ya farja gya tagle bahai na hai ko tiprasa rok dili no ya ko thangna nayo picnic chalayo amti ro hini ko mono kok sing chamong khana ka hangke abono teino tam kok sanai जों साइमानो सिनि तिप्रासा रक आलका पॉलिटिकल पार्टी बाय फेमलक जाऊ बांग्रा बगु सिलाई कक जाऊ रिमोट कंट्रोल को बुनिया फागो
borok kok thaitam sari ke borok thaitam masabo borok musuk hinni ke musuk pan hin tongnai cinti prasaro tan ni ke borok tan nai jat omo haike femlok jamu cinti prasaro keluk tongbai kha gaboni ba ang borok koina musugu omo haike tei ta femlok jak thung actually haising je samani ango kokno no barbar sana musugu cinti prasarok ni birman bo jang sung thang sok tongkha dine din sung komei tongkha o hasakani komolas nai tongkai omo haike buibe bangrao bogo silai ta kokjak di nini khud nini bichar buddhi nini bokrok tongo nini bichar khali nini capacity tongo matai nono bokrok ri ka brain roi roka bomo kaham bomo hami saiman ya deba saiman tu tamni baga ma haike borok famlo jak tong hoyto ba borok rang paisa rijak khana rang rijang ni baga tini ma haike borok kok saiman tong khana masa muso political faidana na baga ma kok sata borok ambai bel bel ke hambai na no bo ke chung bin bukti bo kok khana ka ke te khoroksha taku bo kok sai le ne ke o constitution ni no ke bel na lamsago dare ni khini mon ki sara garan ani mongke Manoranjan Debborma ang mongya kami sabjon ni chairman omahan tisa sungman musungo darano sungma haino ke chung to mia ni simena chung din ni bagai lam relai mani ke all lam relai mani bising ti to kabang mono asungna ni thuna ni kabang mono jungjal nuk jakha on jungjal bisit to ta phono kabang mo borong no leng mano leng ya hinai thangna ni je journey obono chung khlai no tongo ke borong no well wish tamo sana mo chung belake question top question kindu mo nangmani belai amongke je tabuk sungsai mano sini Tripura rajyoni 12.5 লক্ষ ইয়াকেবে 13 লক্ষ Tripura sarok tabuk maximum je Tripura sarok no tabuk greater Tripura line yakeba sini bubagrani je last fight all last fight joto tabuk logrilai tongo sung more than oro 1600 hai borok jaga tongo gai sung hoyto khana sini train of late mani bage kisa herfer time ni bisingo sogoi mano kintu sung to thangai thana ingkangke sung je o jaga je tabuk je tong tonero kisa misa ko songnai kintu sung o kosto sung bubagra samahai kethang tongto buni gulamung tongyawoi sing salsa ekbar sing Tripura sone bage nijini je permanent solution ni bage kaisa fight kene na moino sing joto khat sotongai jak ke daran bukti bo khana ka Tripura sone mothana ni bage haifano sing o borok 1300 ni above sing mia sing lam relaikha chini oro relo belekhan kosto mathu ekhaifano tobo sing chini dofano last fight nei sing bubagra na harma bai sing tabuk khang tongo তারপর জরাতই চিনি ও রেলো কেবল আছে কোনো অঘটন ঘটে মানে সং নুগিয়াখো এবং গটিয়াখো সুদরতে সং তার জরাতই শিলিগুড়িও ফাইসক পাইকা তার জরাতই মোটামুটি কাহাম ন সং na no no akong sungam sungo hongkai biskang ni 2023 to kaisa otor chongmari santhang bubagrani je naharmung one last fight abono tino sung sana thango hongkai abono ti ne chinu lukorok takphono oroi poroi ingjak borong no tam kok sanam আও বেখানা হামবাই চিনি বুবাগরা যে সময় আলাদা जों बुबाग्रानि जे खरां इसामानि पुरनो जों बुबाग्रा नुगो फाइदे जों ताकति प्रसारक जात पात पार्टी धर्म ख्रिस्टान हिन्दू नायाकारै जों जतन थानसा खलायै बुबाग्रानि जे चिनि 184 बंशनि चिनि राजा जोंनो ताबुक जोंनो सुबासरन बगे फाइ दङ आबनि बगे बताम मेसेज सिका যখন তে চিনি ত্রিপুরা সারক 2026 টেলিভিশন খাইপ্রো চিনি ত্রিপুরা সার তাবো 31% হিনজাক তংমানি আ 31% যখন তে 2026 যদি जों টেলিভিশন খাইপ্রো গাय চিনি বরক যখন তো গণনা খাইপ্রো আপ্রো চিনি ত্রিপুরা সারক অলরেডি जों কমাই থানাই আবনি বাগেনে বুয়াগরা তিনি চিনি স্বয়ং বুয়াগরা जों লগিরনানি বাগে লাস্ট ফাইট নে 2023 চিনি বুয়াগরা जों যত ত্রিপুরা সারন থানচাংনানি বাগে जों মিয়ানি সিমু सायाकारे तीन तापन तो बहगो माइग्रे चिनि केबनि तुइ करै सु कष्ट खैफना जों तिनि दिल्ली मुभमेन्ट थां दङ 5 तारिख 6 तारिख जों दिल्लीओ चिनि ताबुनि जे भारत हाकत्र चलक तनाय चिनि ताबुनि जे सरकार नरेन्द्र मोदीनि सरकारनो जों सानाय चिनि सेफनि बागै चिनि त्रिपुरा सरकनि बागै सेफनि बागै जों बुवागारानि जायतु मुंबाय जों दिल्लीओ थाङै बेल कटरखे आन्दोलन जों खालायनाय ताबुफोनो कबमा त्रिपुरा सरकनो जे बुबाग्रानि नाहारमुंनो बुबाग्रानो साजायगारो मोरको अकन बार-बार साइकंग दारानो थासिंगो आंसंका थानाय बिसो मेमोरेंडम याफार जायगा ताकलायबो याफार जागला अमहाय साना थांगो म जस्ट टाइम पास निबगै थाङै दङ दिल्लीओ हाइ रकनि चिन्ति प्रसरंग आमते हायगा कग्रक म नसिलजा मानखा एगे दारानो अम जे चिन्ति प्रसरंग म हायगा कक सिलजा माने न नों तामो मेसेज रे न मुजुं जे ओ साइ दंनाय दङ नो आबो मेमोरेंडम रिमाया बारिया बरनो फेमलगो माने आ जरा एक समय जों नुगै फायका आईपीएफ तिरक जखन 2018 सरकार फाइप्रो चिनि त्रिपुरा सरक जतन मोटामुटी 85% खाइबा बगैना तिनि बीजेपी ओ जागा गभर्नमेन्ट फाइमानो
chini Tripura sarok judi thansang yakai tabuk BJP rok o jaga government phaimagal khamo chini Tripura o obona ang sanamu songo chini bubagra tini chini Tripura sani bage ekmatro great leader sangka ekmatro khoroksa chini Tripura sano ang obo message nai chini Tripura sarok no jara tau gosung BJP khai tongnai ba Congress khai tongnai CPM khai tongnai takho rok no chini Tripura sa 19 dofa Tripura sa no obo koboknai chini a jora rajniti khalene ni jora sing tabuk krikha jehetu chini existing ni bagai sing thangi tongnani bagai chini Tripura sarok ni je 31% je sing hinjagai 10% of Faibru Kangkai sing Prithibi ni itihas sing chini bukung bararok sing kemai thanai aboni bagino tabung ni last fight chini bubagra hino je sing 2023 যখন chini election ngai chini jehetu Bharat ni সংগঠন tongo je Bharat ni raijo tongo je borok kebang khai population klai punung manai jehetu election ni maitum ngai abon boy bubagra khorang tise tongo phaide sing usuk bosor sing rajniti klai bekya chini Tripura sarok fem lokka aboni bagino sing phaide takle 2023 last fight khaini bagino chini tini no soba ar sing obono asas khai tongo chini Tripura mo thano sara chini bubagra no sara kuno rajnitik dol takle 2023 chongmariwo chini bubagra no sara chini Tripura mota sara kuno government phaimi abosung phulungrnai beleke hambadara na nangkung mani kok sama bagen ke omo haino kubangma lugurang beseng kok shane ne teruk teruk ke hinga omo hain nangkung mani kok lamuno che kare nai tongli Gomoti TV hambai